deki nou malad arive, li pou ariv isi par anbilans. Donk, nou trouve sa lantre la, li ouver de linteryer selman, e non pa de lexteryer. Donk, seki nou fer, se nou evit ninport ki met aryer. Donk, toultan kan nou bouze dan enn, nou bouze enn sel direksion, nou pa met aryer a okenn pwin. Donk, swivan, nou trouv linteryer kanmem. Donk, isi, nou trouve, vwala lantre COVID Isolation Unit. Enn fwa ki nou gagn malad, nou pran li par trole. Mwa mem ek tou mo bann koleg infirmie, nou pran malad la, nou amenn linteryer. Sa lign rouz ki anba la, li mark, li remind nou ki nou pa sipoze travers sa lign la dan lot direksion. Selman dan sa direksion. Donk, nou ale, nou koumans linteryer. Otomatize isi, se lantre tou bann malad. Donk, tou bann malad fer sa traze ki zot fer la, de laba a isi, answit isi. Set port la, sa se lantre staff. E kan staff rantre, li rant dan enn sel direksion. Staff pa pou met aryer pou ale, enn fwa ki li rant dan lasal la. Donk, enn fwa nou rant isi. Enn fwa nou rant isi, ena sink li, sak li izole de sakenn. E sa unit isi la, nou travay lor sa apel negative pressure. Savedir tou ler ki ena isi, li aspire e li pa melanze, li pa al deor, e li pa melanze ek vantilasion normal nou batiman. Donk, tou ler ki ena isi, li extrer e zot tir li andeor, li pa melanze ek vantilasion normal nou bann lezot malad ek nou lezot vantilasion nou sistem. Donk, nou trouve, ena sink lili, sakenn izole de sakenn, sak lili, sak unit plito, ena so prop lili, so prop amenities, ek so prop koneksion oksizenn ek so bann prosedir. Nou ena nou ventilator laba, pou asiste avek intibasion. Nou ena tou bann lantre ler ki aryer, pou asiste avek siplemantasion doksizenn. Nou ena nou high flow oxygen machine isi, ki tre servi dan bann pasian COVID. Apel sa high nasal flow cannula. Donk, donn loksizenn a ot presion dan lenarinn. Nou ena enn sistem, nou ena bann monitor malad la, so bann paramet, so bann satirasion. E nou ena enn sistem santralize ki mem depi andeor, enn infirmie pou ena enn akse a tou bann detay, tou bann informasion ki nou ena lekran la, pou nou konn leta nou malad. Nou met enn selil de kominikasion. Right, alor, de pasian, right, enn de bann soz, letan nou ena enn fami ki admet, right, defwa kapav ena bann mank de kominikasion. Alor, Wellkin, li met lanfaz ladsi, sur la kominikasion avek le pasian, right, le fami e le medsin. Alor, se enn counseling room, me an mem tan, right, bon, nou trouve ena enn sistem de telekonferans, kot nou pou ena bann dedicated time diran lazourne, kot pou ena bann sharing of information avek le fami e le pasian. Voilà. Toutes les patients sont différents. Right? Pou le kou normal, mem si ninport kisannla pe admet, le kou li varie enn pasian a enn lot pasian. Right? Me par kont, ou ena enn cost estimate ki zeneralman, le pasian li bizin enn admision, right? Li demann enn cost estimate, nou fer le neseser, le pasian dakor pou et admi e nou admet le pasian. Mem si li depann, kapav kone, zot kapav prevwar, par exanp, a se moman la. Wi, se sa le cost estimate. Le cost estimate pou donn sa estimasion la, koumsa pasian la kapav kone apepre. Parski zeneralman, enn pasian, li et vi par enn medsin. Wi. Right? Li kapav ena lezot tretman, lezot komorbidite, et cetera, ki lie o tretman. Right? E zeneralman, se enn ICU. Alor, le kou, li varie, parski parey kouma enn ICU, sof ou ena bann add-on, bann lekipman, bann PPE, et cetera, ki ou pe servi. Et si c'est le service complet, par exemple, si tout a été, donc voilà, tout, si li bizin book enn lili, li bizin trouv enn medsin, li gagn servis konple la, konple, a se moman la. Tou depan, parski la, li depann lor tretman ki pasian la pou gagn. Ok. Eski zeneralman, de notre côté, on est là pour le service et le traitement du patient. Right? E pou lasirans, et cetera, nou inform lasirans ke nou pe al ofer le servis, right? E osi, bon, sak personn ena enn kontra avek, li ena enn insurance policy avek so lasirans, lerla li kapav verifie avek so lasirans eski li pou kouver le tretman ou pa.